Azul, azul, aql-aɣ di Ḥerruza. La placette-nni i xedmen di Ḥerruza, dakini, akka tettwalim. Nusa-d ass-akini ar dakini, bac ad nṣewwer. Ad nṣewwer surtout télécabine yettalin ar d asawen. Télécabine. Télécabine tettruḥu-d deg unnar umenzu n novembre. Akka tettwalim. Tettali-d, tettaweḍ arma d asawen, ar Sidi Balwa. Xedmet-d akka ad t-id-nawi. Atan ar wanda ttalint télécabine. Voilà. Mazal xeddmen deg-s, des essais i xeddmen waqila. Rǧawen attan dihina. Wagi Sidi Balwa, rrif n sbiṭar. La station sennig n sbiṭar. Voilà. Nniɣ-as ad nawi ttṣawṛa akkin cwiya. Ar tufat.